Mis amigos, acá sigue lloviendo todos los días. La humedad nos está haciendo enfermar a mis perros también, porque el clima está horrible por acá. Todo está húmedo. Estamos empezando recién el invierno. Y ellos están todos mojaditos. Hola, bebé. Linda, están comiendo, linda con la vaca. Los días pasan todo el día hasta que se acaban en la noche y ya se terminan toda la comida. Yo no me llamo Lucho, ese de mi cartucho. Pero mi cartucho se metió mi cartucho.